Kɛl bɛ lɛ raw wɛlɛ ɣöö yi lɔ jɛ tɛth. Jɛ kɛ malɛ. Ji̱ ram bi jiɛ. Kuɛ ciɛɛr kɛ rum ni kɔn ji̱ wi̱i̱. Kɛ jɛ wä ko, in fact, no one yi kɔc ben ma raar. Thilɛ ŋuɛn ti ni bi raar. Ŋɔ ka bi raar. Jɛ wä ŋä ram, ji̱ ram yi jiɛ bi ciɛɛr. Naŋ ni rum ni kɔn jɛ guɛy kɛ thin. Ba wee ram bä rɔ la thɔ. Tim bäl thɔ. Rɛw ram dɔŋ bä rɔ yɛ ŋin Kalel Gar Mayɔm. Bɛ lar kɛ Mayɔm kɛ dam ŋä cäŋ, dam ŋä wi̱i̱, dam ŋä Mayɔm, kä Mayɔm ɛ Nuäär. Yɛ wɛn mi dɔŋ. Bɛ lar kɛ Mayɔm. Ji̱n Gar Mayɔm yɛ jɛ ciɛrɛ. Bɛ nyɔ lat kɛ Nuäär, ji̱n Gar Nuäär mi yɛ jɛ bi ciɛr. So, thilɛ mɛ te thin. Number one mi bä ruac te mɛ te mɛ ka lar. Ya palɛ ri ci dual ŋän ran. Ko ruac within Junub, takä Junub te mi tan ruac. Ruac within Junub, kä thim bä te. Yɛn ji̱ Mayɔm, tiakä mobilization. Te jiɛ, te ya lar, kä kɔn. Yani, that why lɛl rɛy den dan kuec rɛy Nuäärɛ. Mi rɛ bi luäŋ. Ŋän bä bɛ lar ŋän Nuäär. Thim te thin. Yeah, it's not a matter. O, yɛ wee ŋän Nuäär. Thim te thin. Kɛ mi tuɔɔk walɛ. Kiɛ case nan yani gui ya ŋa̱c media kɛɛliw kiɛ wäl. O tekɛ judge mɛ dee lɛl kä Jubɛ mi a lɛl kä Jubɛ lɛl ɛ Doctor Riek Machar kɛnɛ member nɛkɛs ti kɔn te thin. Rɛydiɛn wazir Puot Kaŋ Col. Dee wee a first time kä Junub bɛ tekɛ judge kä ya ka̱m raar gaat Nuäärɛ. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ cɛ jiɛk. Kuoth cuŋä a thin. Ɛ nyɔ. Wur mi cɔal Paulino Matip. Kä kɔn Gat Mayɔm. Liŋ yɛn ɛn gɔaa mɛ ji̱n Gat Mayɔm ti thi̱n. Kiɛ mi liŋ yɛ. Kiɛ ji̱n Gat Nuäär mi liŋ yɛ liŋ ɛn gɔaa jɛ pɛn ji̱thdu. Paulino Matip mëë la tɛt tëkä ram la luee mɛ duɔl lo̱. Riɛk. Ɛ bɛ yal bɛ wee Riek Machar ɛ wurɛ. Ji̱n. Mä tekɛ kuäär mi go̱o̱ri. Go̱o̱rɛ ka̱n aliw. La latdɛ. Kä ɣöö ŋäcɛ jɛn. Ley mi cɔal human beings. Raan la ram mi te guɔ̱p mëë kɛ ŋä ram mëë kɛ ŋäni. Cɛ dɔŋ raar giɛ lia̱a̱. Bä ku ruac walɛ yɛ tɛ mëë ŋap kä thimɛ ŋap bɛ la̱r na clearly. Kɛ ɣöö ŋa̱cɛ yäŋ cäŋ ka̱ŋ na raan bä. Bä giɛ li̱w cɛ ba ma do̱raar. Kɛ ŋä ram kɛɛl. Mɛ dee rɔ ma diktor, riɛk mi lar yɛn nɛ go̱rɛ bä dee riw la i̱ rot thim te thi̱n. O dee ŋä na raan kä Junub bä ŋa̱a̱c bä. One of i̱ rot thim te thi̱n. Thim dee ŋä dual ma dee ca lɛl. Kuayɛ lar ji̱ ram i̱ rot tɛ̈ɛ̈. Kiɛ ji̱n ɛ wur mi cɔal wi̱i̱ ruɔ̱p mi la ruac within Junub bä. Tɔ̱ŋä tɛ̈ɛ̈ mi dee jɛ lar yɛ ji̱. Naŋɛ gɔaa ji̱. Kä kɔn kä Bentiu ma la wa Bentiu yɛr guɔ̱ŋ. Bentiu tɔn jalɛ ka̱r mi te mi dee te luludɛ. Cɛ rɛ mɔ moc juäl mɔ bä ca kɔr thil. Ɛ bi la̱r thiŋ a juäl yɛn ca ŋä ram mi bi raan human beings. Ŋän wä nuäärä. Ɣöö yɛ bunä ŋän wä nuäärä thim te thi̱n. Dee wee mobilization ila tek yɛ kä kɔn within Mayom. Mi lar yɛ nɛnɛ. I̱ tɛ mi lo̱o̱ kä riek. Ji̱n wan kayɛ. Lan ɣöö mëëdan mëë i̱ Paulino li̱w i̱ gatdɛ li̱w i̱ dɔ̱th ni kuël i̱ dɔ̱th ni cam jiɛc nath lan ni ɛnɔ cu i̱ lat ëë tɛm i̱ lo̱o̱. Kä kɛn ŋuɛ̈ni bä muɔ̱m ni kɔn i̱ la guɛy kɛ duɔ̱ɔ̱r kä lar kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kä ŋa̱th kɛ diktor. Mi diktor jiɛn nan i̱ wän ma käm i̱ ca käp kä gi̱t i̱ dhɔl. Bä wee lian ɛn ti bum. Thim te thi̱n. Yani yuɔn män ti kɔn te within ti duɔth tekɛ. Ɣɔn bi kuɔ ko̱r ji̱n wur mi thil lɔc ji̱ ko̱r. Ca lo̱ŋ cuɔ̱m. Ŋän ta̱kä mini advice ti ŋuan ti lueŋä. Nɔ läri mɔ la ruac mɔ lär na thuɔ̱k dee ya wä ku thi̱n. Lakin kɛ ɣöö nhɔakä yɛ ŋäk mɔ ka wä go̱o̱r raan. Yɛr dee mi tëë kä Junub mëë dee käni bi nan bɛ la. Cɛ dee lar yɛ dee tuɔɔk thilɛ. Ci jɛn yɛ dee tuɔɔk ci jɛn kua suspect. Yɛ dee suspect ni wä tɛm mi dee ŋäcä within Junub la. Ma ŋän citizens. By birth, ji̱ ŋän citizen by registration kä Junub, mi dee rɔ cam wä juäl bä tɛ thil. Bä wee yɛn in kɔn la rawä kɛ window. Diktor Anaŋ Mahakama. Kä gem yɛ thuɔk kɛ 1-0, yani guiy kä public kɛɛliw, yɛ thuɔk kɛ 1-0. Yani yi ga̱r ti kɔn bä gem, yi kɛ ben ɛ thikɛ document. Diɛw yi dee wä ko̱r thi mac. Mi luni ya passport. Kä bɛ pa̱w mɔni cia. Riɛw ya bi kum. Ɛn ɣöö mi ji̱n wäär bi happy. Lɔc ju tɛth kɛ ɣöö ɛn ɛ past history ɛn ɛ lɛl mi luni ɣöö ɛ father of nation, we suppose dee la dunan. Bi past history mi na ɛn ɛ la. Ɛ bɛ tekɛ judgment kä Junub Sudan yɛ tuɔɔk kä Nuäär. Kä tuɔɔk guäth mi dɔ̱ŋ. Bä wee yɛ tuɔɔk kä Nuäär. Dee wee shukran. Dee lɔc ju buɔ̱m bä kä dee lɔc ju tɛth. Mi ku suspect ni ciaŋ garɛ kɛn kɔn yan nɛn kɔn diaal thilɛ mi te thin. Wäkɛ mi tɛth lo̱ckiɛn bä. Ko nhɔk ran jɛ. Ɣöö dee ri li̱w ɛ la ɣöö i̱ rut. Lakin mi bi la̱r yɛ. Ɛ diktor yɛ gaw. Yɛ gaw röl wanɛ mɛ yɛ gaw yɛ thuɔ̱k. Ca ruec. Kiɛ pär ŋul a raar a thuk. Cɛ ri liŋ. Dee wee yɛ gaw. Ama Harun bä bä gaw. Ama Mɔɔl bä bä gaw. Until the end of the day. Ɛn ɣöö ji̱ ram mɔ. Mɔ la gaŋ thuɔ̱k lɔcdu mɔ. Kɛ ɣöö tɛmɛ biŋ jiä. Ɛ yäŋ thim yi̱ jiä bä tɛmɛ bä. Pini a yi bi dɔŋ raar. Leni wi̱i̱du nɔ. Ŋän bä. Dee wee ɛn today. From tomorrow bɛ la jɛn ɣän. Kä ti diaal kä mi wan kä raan. Ɛ jɛn thuk thuɔ̱kädɛ. Ŋän. Thil mi dee rɛ ca guɔ̱ŋ, thilɛ mi dee ca tɛɛ kä ma yɔm mɔnɛ mɛ. Yɛ dee tuɔɔk. Ko yaŋ dap cäŋ. Mi tuɔɔni dee te na. Kä mɛ ko̱r bä. Dee ni te na bä. Ɛn ɣöö lan a thuɔ̱k. Kuël mi yik duɔth tëkɛ, kɛ duɔth tëkɛ la kuël. Mi ŋuɛnɛ yik li̱w, yik li̱w la ŋuɛnɛ. Cu baŋ kul parth ni ciaŋä. Ɛ tekɛ mi lo̱o̱ kɛ ma ŋui̱n, kɛ ma ŋui̱n. Riw. Kɛ wur cɔl Paulino mɛ tekɛ thi̱n kä Jubɛ kɛ 2008, 2007. Mɛ tɛmɛ a lo̱o̱ Paulino riw bi ben bi ɛ bɛ luɛ. Bi ɛ jiök Paulino yɛ bi tuɔɔk. Ɛ bɛ cop män ɣöö ji̱n. Ɣɔr mɛ tɛmɛ go̱o̱r go̱o̱r ɛ ta̱t tekɛ ɛ riet wurɛ. Ɛ ko̱ ŋäc yɛ bɛ gi̱i̱k wä li̱th. I̱ bi di̱n kuän nhiamdu, ɛ di̱n tëkdu, ɛ wi̱i̱ nhiam kɛ mi gɔaa bi duɔth in the future. Dee wee ŋän a thil mi tɛmɛ ka lar tämɛ, mi tɛmɛ yɛ bi lar tämɛ. Yɛ palɛ ruëë kɛ wä ta̱a̱ gaat. Type of human being la dap kɛ female kɛnɛ male kɛnɛ aŋä. Diɛw ŋän ɛ kɛn type of human being tɔ ti go̱r kɛ raan. Mi luni ɔ thim dee nyɔl luth thin. Kɛ ɣöö type of human being la dap kɛn aŋä. Female kɛnɛ male la kɛn te thin. Thilɛ mɛ dee ca te kiɛ yɛr dee ca mɔ juäl dee kul bä kɔar piny. Ɛ tɛmɛ kan jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thilɛ. Wu tek dee mɛ te Kuoth. Jɛ tekɛ raan. Thil ram mi tekɛ tek dee wanɛ mɛ. Jɛn go̱o̱r bä lar public. Dee wee shukran. Jac jɛ thɔ. Kɛ let continues. Kɛ ti kɔn banɛ nyɔl lä nä kɛn. Wanɛ wä nhiam.